Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Teẓram akk ass-agi d yiwen useggas, akken qqaren Leqbayel, d aseggas amenzu. C'est-à-dire, amek i qqaren Iqbayliyen, qqaren-ak ddunit tbedd ɣef yicc n uzger. Donc, tettbeddil iccawen, icciwen, les cornes. Chaque mi yekfa useggas, ad tbeddel ddunit, ad truḥ ar yiccew nniḍen. Voilà, akkagi i ddunit, akkagi qqaren. Ass-agi, ay atmaten, bɣiɣ kan ad ẓreɣ, ufiɣ-d kra n Yeqbayliyen dagi. Aṭas n Yeqbayliyen i d-ufiɣ dagi. Aṭas n Yeqbayliyen i d-ufiɣ. Atnad ttqeṣṣiren, heddren ɣef wayen iɛeddan, ɣef tmurt taqbaylit. Ara ttqeṣṣiren, heddren, ad tessen, ttwalin, ttɣanalizin. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad sen-fkeɣ asawaḍ, ad sen-fkeɣ awal, ad d-inin d acu i ttxemmimen. Donc, akken teẓram, nekkni s Leqbayel qqaren-ak ddunit teqqim ɣef yicc n uzger. Akken qqaren nekkni s tmurt taqbaylit, qqaren-ak ddunit ɣef yicc n uzger. Ulac, ulac, ulac tafat a Dda Ḥmed. C'est pas la peine. Ah, d'accord. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ, llan Iqbayliyen dagi, ukud nettqeṣṣir akkagi. Aql-aɣ di tmurt n Fransa. Yeɛni nruḥ-d s lebɛad ad nẓer Dda Ḥmed. Llan wid i d-iruḥen s lebɛad bac ad ẓren Dda Ḥmed. Voilà. Ad s-iniɣ aḥuddu ḥunu fell-awen, ad nkmasi s yiwen, ad s-iniɣ d acu i tettxemmimeḍ ɣef 2021 qbel, neɣ d acu txemmeḍ i 2021, d acu ara txemmeḍ ɣef 2022. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul akk fell-awen irkelli, wigi d-ismeḥsisen irkelli. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Eh ben, ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, 2021 yeḍra ubaxix. Akken teẓran, akken ẓran akk Leqbayel-nneɣ d'ailleurs, di tmurt n Leqbayel en général. Ouais. Et puis, akkenni, u mazal kra n Leqbayel tabaɛen, yeɛni, mazal tabaɛen widak nniḍen, iɛerbuben, u mazal tabaɛen-ten ar tura, alufan, yeɛni, ad fiqen. Xedmeɣ-asen-d la vidéo d'ailleurs ɣef annect-agi, bac ad fiqen. Alufan ad fiqen, wellah ar d ayen yelhan. Imi asmi ur neẓri ara, kra ddan d wi, kra ddan d wi, ttmilin Leqbayel-nneɣ, d amili ttmilin. 2022-agi, ncallah, ttmenniɣ-asen, ncallah, d ayen ad, meḥsub, ara nqeɛɛed, ad nuɣal ahat ar tmurt-nneɣ, ad nuɣal akk ar tmurt-nneɣ, d tamurt-nneɣ n Leqbayel, xaṭer ruḥen akk deg la virgule, ur ten-fhimeɣ ara kra n Leqbayel, d'ailleurs qqareɣ-asen plusieurs fois, ama di Facebook, ama si TikTok, nniɣ-asen, ulac win akken ifehmen. Tura am ccɣel, isem-is akken widak yettbeddilen ttejra, a Dda Ḥmed. Mi ara ibedd ɣef ttejra, ad ibeddel isem-is akken, ssiɛqa-nni tura. Bu nnefri. Bu nnefri. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa irkelli. Tura, ihi, mala, acu awen-d-iniɣ a Leqbayel-nneɣ, alufan tettaɣem, axaṭer Dda Ḥmed, des fois, c'est des caméléons, c'est des caméléons. Alors, alufan ad testixrem akk les caméléons-agi, ad tuɣalem d irgazen, ad tuɣalem d tilawin lɛali, d irgazen lɛali, akkenni ad teẓrem ansi d-kkan, ad teẓrem laṣel-nwen, ad teẓrem belli nekkni d Leqbayel, ur nesɛi ara, nesɛa une énorme différence nekkni d widak nniḍen. Alors, fehmet mliḥ, mliḥ a Leqbayel-nneɣ. Ad ken-ǧǧeɣ ihi, mala, ad wen-d-yehder, ad wen-d-yesɛeddi Dda Ḥmed, ruḥ hder ɣur-s, parce que ça me fait un énorme plaisir ad t-ẓreɣ, parce que ẓriɣ-t d argaz. Qqimet akk di lehna d lxir, iḍ ameggaz fell-awen akk. Awa d-nuɣal ar ɣur-k, aha kan. Tura nɛeddi ɣer yiwen gma-tneɣ nniḍen, ad t-nseqsi, ad s-nini d acu ara d-tiniḍ 2021, d acu ara d-tiniḍ ɣef 2022. Asawaḍ ar ɣur-k. Xaṭi, hḍer, hḍer, yiwen ur yeẓri anwa keččini. Non, maɛlic, xaṭi, maɛlic. Ihi nɛeddi ɣer yiwen n gma-tneɣ nniḍen, d ajurnalist wagi. Ad d-iniɣ aseggas ameggaz, aseggas ameggaz i lkul Leqbayel, aseggas ameggaz i wid Tabaɛen Dda Ḥmed. Et puis, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Voilà. Donc, wagi gma-tneɣ diɣen takit, c'est un journaliste dagi di Fransa. Ixeddem dans des journaux, dans des télés, beaucoup plus France 3. Wagi d aḥbib, ad s-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, est-ce que là aussi tcouvriḍ Stalingrad, le MAK, kulli? Xaṭi, xaṭi, nekkni, c'est-à-dire, nekkini, win yecban, spécifié andi, nekkini, win yecban spécifié le domaine-inu, le sport. Donc, xaṭi, donc, nspécifié daɣen i yiwet la région, akken dagi Fransa. Safi, u le domaine-nneɣ, le domaine i yecban nekkini, le domaine le sport. Le sport kan, le sport kan i nxeddem. Le sport kan i nxeddem, mais taqbaylit, taqbaylit. Est-ce que teẓriḍ belli le MAK, neɣ la Kabylie tesɛa l'équipe nationale, l'équipe nationale kabyle? Nesla, nesla ɣef ccɣel-agi et tout, mais après, on verra, on walaɣ ara personnellement ccɣel-agi. Mais encore une fois, Bɣiɣ ad k-steqsiɣ kečč en tant que journaliste, lḥaǧa. Aṭas n Leqbayel i yebɣan ad contacten des journalistes, mais ǧeɛlen c'est payant. Ǧeɛlen, mi ara txedmeḍ une rédaction, neɣ mi ara txedmeḍ akka, ma d-tɛeddiḍ di lǧurnan, ma k-id-sersen di lǧurnan, ad txellṣeḍ. Keččini teqqareḍ belli les journaux français, tzemreḍ ma tessneḍ journaliste ad k-id... Nniɣ-ak, il y a deux types de publications. Il y a ce qu'on appelle la publication rédactionnelle. Ça veut dire, mais là, il y a un sujet, et cetera. Tzemreḍ ad txedmeḍ un sujet sur quelqu'un, un portrait, un sujet. Ça, c'est pas payant. Mais il y a l'autre type de publication, ce qu'on appelle la publication publicitaire, donc à caractère commercial. Donc, ce type-là, effectivement, il est payant. Donc, parce que le chef d'entreprise, la publicité, il est à caractère publicitaire, à caractère commercial. Donc, il a puisqu'il a en contrepartie, il va recevoir un intérêt promotionnel derrière. Donc, ad ixelleṣ. Donc, lukan ad ḍelbeɣ Mass Ferḥat, neɣ l'encadrement du MAK, ad sen-iniɣ ruḥ ad tcontactim les journalistes pour une rédaction gratuite. C'est-à-dire, vraiment, xaṭer les médias français ne parlent pas vraiment de la Kabylie, ne parlent pas de notre, enfin, des Kabyles généralement. Est-ce que, yeɛni, les journalistes, ils vont accepter de faire des articles, de parler, de faire... Il y a une chose certaine, il y a une chose certaine, c'est que lɛibad, ass-a n wussan, d Iṛumyen, même Iṛumyen. Iṛumyen si kra n ddḥ n journaliste ayɣer, ttwalin toujours inaccessible. Mecɣul ur tettqabareḍ ara. Ad tehḍeḍ akked déjà, mecɣul yewɛer bac ad tehḍeḍ yid-s, et cetera. Alors que c'est faux. C'est faux, nekkni, wid yecban déjà, la rédaction déjà. Nwala lɛibad usan-d pour un truc de rien du tout, nxeddem-asen des papiers, des pages, des pages et des pages. Des pages, ouais. Des pages. Parce que rare, là, des fois, sujet, ce qui est pas, enfin, des fois, ça semble banal, enfin, un petit sujet banal, mais finalement, yesɛa l'intérêt, twalaḍ belli que la page, netta yettewhem d'ailleurs, la personne, yeqqar, ah, ruḥ ɣer, xdimeɣ ara ccɣel-agi bien avant. Yexleɛ, yexleɛ, yeqqar-ak, c'est pas possible. Ouais. C'est pas possible, mon sujet, finalement, mon cas, yuɣal, c'est finalement, il est sur la voie publique. Voilà. Tagi meḥsub ad d-smektiɣ kan, ma tecfam, iḍelli kan, asmi terbeḥ l'équipe nationale algérienne la Coupe arabe, yella yiwen umɣar ihḍer-d akkagi, as-iqqar la Coupe algérienne, la Coupe arabe, han rebḥent l'Algérie, ma azekka-nni kan kkreɣ-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ, ruḥ ad d-awiɣ, ad ttnadiɣ tacekkart uyefki. Umbeɛd, ɛnant même la BRI, ɛnant même lḥukuma, ɛnant-as acuɣer ad d-tiniḍ lehdur-agi. Dɣa netta, awal-nni kan i d-yenna, t-id-yenna nniya-ines, yuɣal yeggra-d i lmeɛmeɛ, yeggra-d i temsal timeqqraḥanin. Donc, merci bien, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura nɛeddi ɣer yiwen n gma-tneɣ nniḍen. Yiwen n gma-tneɣ nniḍen, atan ad s-tilifuni, wagi d gma-tneɣ nniḍen, diɣen takit. Azul a gma. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ça va a Dda Ḥmed, ɛeslama-k, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ad d-iniɣ, 2021, d acu twalaḍ keččini, d acu tḥusseḍ? Awer d-yuɣal. Awer d-yuɣal. 2022, awer d-yaweḍ. Awer d-yewwiḍ. Awer d-yaweḍ. Parce que aql-aɣ gar-asen. Aql-aɣ, oui. Donc, tettmenniḍ akka lḥaǧa i tmurt taqbaylit? Ad ten-iṣer Rebbi. D aya kan. Dagi, dagi ad ten-iṣer Rebbi, ma neffeɣ s tuṣṣra, déjà aql-aɣ nelha. Ouais. Ncallah ad serrḥen imeḥbas, ncallah ad serrḥen i JSK yir iqejjan. Voilà, tella yiwet temɣart qqaren-ak, kul ma as-inin atan yewweḍ-d useggas ajdid, d acu tettmenniḍ? Teqqar-as ttmenniɣ ṣṣeḥḥa. Yeɛni keččini, d acu ara d-tiniḍ deg wawal-agi n temɣart-agi n zik? Tamɣart meḥsub d taqbaylit, qqaren-as kan ṣṣeḥḥa. Qqaren-as idrimen, qqar-as akka, qqar-as idrimen, ur ttaɣen ara ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa ur tt-id-ttaɣeḍ ara s idrimen. Idrimen, exactement. Ala ṣṣeḥḥa. Awal lɛali. Tanemmirt-ik a gma. Ad nuɣal ar gma-tneɣ-agi, tura ilaq ad d-tneṭqeḍ. Ruḥ. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan. Ad d-nini aseggas ameggaz, Leqbayel irkelli. Voilà. Bon, aql-aɣ gar-aneɣ akk ass-agi d Leqbayel, nemyagar-d, nefk tajmilt i kul Leqbayel-nni irkelli, akka ma llan irkelli. Ncallah d aseggas ad d-yawin lxir d rrbeḥ, ncallah, i tmurt-nneɣ. Voilà. Voilà, keččini tettxemmimeḍ deg uqerruy-ik belli, ɣef akka d-tenniḍ kan lehdur-agi, belli meḥsub tezmer ad yili cṭuḥ ubeddel, tezmer ad yili cṭuḥ usirem. Ur cukkteɣ ara. Bon, tura nhedder dagi neɣ di tmurt, axaṭer ad nehder ɣef tmurt. Di tmurt, bon, ur cikkeɣ ara. Yuɛer. Pourquoi ? Parce que ilaq ad meḥwen, ad meḥwen akk les généraux, ad meḥwen les présidents. Ad meḥqen kullec, yewɛer, xaṭer yewɛer, d tamurt i yellan iḥeqren arraw-is, d tamurt i yellan, ur ẓriɣ ara amek ara d-nini, mais acḥal ad s-neqqar ad tbeddel, ad tbeddel, ulac i yettbeddilen. Voilà, c'est ce que mi ara tleḥḥu, ara, est-ce que mi ara tleḥḥu encore pire, voilà. Donc, ad d-iniɣ, ruḥen syagi, ça fait pas longtemps, Boussaad, par exemple, iruḥ, yenna-k skud mi ara tleḥḥu ad tzad. Deg wacu, le système-nsen, iqejjan-agi-nneɣ, ur neẓri ara d acu bɣan. Voilà. C'est pour ça, d'ailleurs, i d-rewlen akk lɣaci. Oui, oui, atna ttmettaten, surtout ma yenna-k nettwali akkagi, acḥal ad d-yettalen, acḥal ay ttmettaten, ur nwala d acu problème, anda yella problème-agi, mais d le gouvernement, d ddewla taḥramt i ixedmen akk ccɣel-agi, ad tneqq deg warraw-is. Ur sen-tefka ara lḥeqq tudert-nsen bac ad ɛacen. Pourtant, d tamurt i yellan riche, d tamurt i yellan, nesɛa iṣurdiyen, nesɛa wacu nesɛa ara, mais qwan imukwaren. Qwan imukwaren, voilà. Mais, ncallah, ncallah, ad d-nini tura akkagi, acu i k-d-iniɣ, nekkni toujours Leqbayel, vive, vive, vive Leqbayel. Voilà. Tanemmirt. Vive Leqbayel. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci. Ad nuɣal ar gma-tneɣ nniḍen, azul fell-ak. Azul fell-awen. Acu a Dda Ḥmed, bɣiɣ ad d-nini, ini-d, ẓriɣ, ini-d ayen i k-iɛeǧben. Non, ad d-nini bonne année, qers-d i Rebbi ɣef rebɛa ṣṣbeḥ. Non, jamais, Rebbi weḥd-s, nekkini, amek i yeqqan Rebbi deg wul-is, nekkini, amek i yeqqan, ur ttijhil ara. Ad d-nini bonne année. Meilleurs vœux, la santé, d ayen i ttmenniɣ i kunwi, i twacult taqbaylit, ncallah. Keččini, bon, ad k-poser kan une question. Truḥeḍ-d ar Fransa, acuɣer? Parce que truḥeḍ-d ar Fransa, parce que tmurt ur tufiḍ ara iman-ik, ur tufiḍ ara iman-iw, ad nettḥewwes la paix. Lehna. Lehna. Lehna i ixuṣṣen di tmurt-inu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad nettḥewwes ad nɛawen ciṭ. Acu lehna i ixuṣṣen deg tmurt-inu, d aya. Nekkini, pour moi, juste chaque personne amek i tt-yettmenni. Ur ẓriɣ ara. Nekk usiɣ-d d ayen kan i ixuṣṣen deg tmurt, ur ḥedder dagi. Yesɛa lḥeqq diɣ, lehna, lehna, ṣṣeḥḥa, d tin i d tudert. Mais d ayen kan i ixuṣṣen meḥsub. Yeɛni, d ayen kan i ixuṣṣen, mais amenni-inek, lukan ass azekka ad tqeɛɛed tmurt taqbaylit. Ad uɣaleɣ. Ad uɣaleɣ, ula akka i k-in-tebɛeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad uɣaleɣ ar tmurt taqbaylit, vive tamurt taqbaylit, vive idurar n Leqbayel, vive, ad nuɣal akk. Ad nuɣal akk ar tmurt, vive tamurt-nneɣ taqbaylit. Ɛmer, ad yuɣal Ɛmer. Ad uɣaleɣ a Dda Ḥmed, ad uɣaleɣ. Ma tsemḥeḍ i tmurt-iw. Yella sser, yella sser. Mazal sser, mazal sser i tmurt-nneɣ, mazal sser, yella sser. Donc, acu ad d-yewwin kksen sser, mais d anwa i yekksen sser? Bah, d le gouvernement. Le gouvernement i yekksen sser, mais tamurt-nneɣ toujours d tamurt-nneɣ. Bien sûr. Akken i s-yehwa tella, on est là. Voilà. On est là, mazal, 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 u mazal lḥal iteddu, ad nuɣal arma d tamurt-nneɣ, u ma nexdem ayen umi nezmer. Ini-as acu tettmenniḍ ay aderɣal. U ma tudrin tura, ddewla ur d-tefka ara, u ma tudrin tura, ad tt-nettɛawan s iɣallen-nneɣ. S iɣallen-nneɣ. Akka, s iɣallen-nneɣ. Voilà, donc, tlata akk les jeunes kabyles, les jeunes kabyles, nuɣal ar yiwen l'invité d'honneur-nneɣ, wagi d yiwen i d-yusan d mebɛid ar ɣur-neɣ bac ad ɣ-iẓer. Ad s-iniɣ ḥuddu ḥennu fell-ak. Akli d-yusa-d mebɛid ar ɣur-neɣ. Wagi diɣ d yiwen ixeddmen akk TikTok, ixeddmen Facebook, Facebook, voilà. Donc nniɣ-d belli ass-agi les jeunes akk i yellan, ɛeddan 10 neɣ 20, Allah ibarek, akk i yellan dagi, llan wid yebɣan ad d-hedren, llan wid ur nebɣi ara. Ɛyan, ɛyan, llan wid yeɛyan. Llan wid yeɛyan. Lameɛna nuɣal ar gma-tneɣ-agi, ad ɣ-d-yini diɣen takit awal-is aneggaru. Akken acu ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, nekkni, ini-as acu tettnadiḍ d lɣali, ini-as d tafat. Akka. Alors tamurt-nneɣ, aql-aɣ nettwali-tt, xas aql-aɣ ṣafi 8 snin ur kcimeɣ ara ar tmurt. Ɣef wacu ur kcimeɣ ara ar tmurt? Ɣef wannect-agi. Xaṭer ma nettwali, nekkini yettɣiḍ-iyi lḥal ma ruḥeɣ ɣer tmurt ad d-awiɣ kilu n weksum, neɣ 2 kilu n weksum, ad n-ssebbeɣ, lǧar-iw ur yezmir ara ad d-yaɣ même pas kilu n lbaṭaṭa. Tu vois? Mačči nehder ara kan ɣef wannect-agi, nehder ɣef tmussni yellan di tmurt n Lezzayer zik-nni, neɣra. Neɣra, ur neɣri. Ad d-tawiḍ la sixième zik-nni, a Dda Ḥmed, ad txedmeḍ iḍebbalen. Akka? Ad d-tawiḍ CEP, ad txedmeḍ iḍebbalen. Ass am ass-agi, tura ulac, ad yaweḍ ɣer l'université, ad k-d-ketben di tmurt, ulac. Pourquoi? Parce que ɛerrben tamurt-nneɣ. Ɛerrben-aɣ, meḥsub bɣan ad ɛerrben akk tamurt-nneɣ. Ça veut dire, ils ont intérêt, Leqbayel ur faqen ara, ur faqen ara belli ahni d ahni ttṣubbun ar daxel n wasif, yeɛni ahni daxel déjà n wasif. À la profondeur, ar daxel ukessar, ur faqen ara Leqbayel-nneɣ. D acu, en même temps, ttwaliɣ kra n Leqbayel ẓran, faqen, en même temps tteddun yid-sen. Amek meḥsub, yeɛni, ilaq ad yefhem bnadem acuɣer teẓriḍ belli ad k-xedmen lemḍerra, yernu tettedduḍ yid-sen. C'est ça le problème. Xawa, xawa. Ah, xawa, xawa. Ila xawa, xawa. Xawa, xawa. Ini-ak zik-nni, semḥet-iyi ad t-id-iniɣ, ma ad t-id-iniɣ, xas yella d amrabeḍ, semḥet-iyi ad t-id-iniɣ. Qqaren-ak, ma amrabeḍ zik, ma ak-ini a xali, ḥader iḍarren-ik. Akka? Alors, aɛrab, ma ara k-ini a xali, ḥader iman-ik. Exact. Kkes aɣbel, aqbayli, aqbayli ḥur, aqbayli akkagi, aqbayli akkagi. Ama ad k-iḥuc iḍarren-ik ad bedden ar igenni. Wagi ur faqen ara kulli. Hedreɣ-asen-d yumayen-nni, semḥ-iyi a Dda Ḥmed. Hedreɣ-asen-d yumayen-nni ɣef TikTok, ɣef teqcicin-nni iceṭṭḥen ṛṛay. Semḥet-iyi, asmi k-d-nniɣ akkenni. Ṛṛay. Ad tceṭṭḥeḍ ṛṛay. Issin déjà taqbaylit-ik. Issin tameslayt-ik, ccḍeḥ s tmeslayt-ik. Nniɣ-as-t-id, wteɣ-as-t-id ussan-agi iɛeddan. Nniɣ-as, il y a des associations anda ad tceḍḥeḍ taqbaylit. Mačči sur TikTok, d'accord. Tura, tebɣiḍ ad d-tawiḍ idrimen sur TikTok, tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ s tmeslayt yelhan, s wayen i k-yehwan. Ad tt-id-tawiḍ, ad d-tawiḍ idrimen, ad d-tawiḍ des histoires, ad d-tawiḍ s wayen i k-yehwan. Mi mačči s ccḍeḥ ad d-tawiḍ. Tura tebɣamt ad tceḍḥemt, ad kent-iɛin Rebbi. Ur s-t-id-nniɣ ara lɛib neɣ quoi que ce soit, ur t-id-rgimeɣ, ur d-ifki Rebbi. I wacu nheyya, a lufan ad tesɛezzeḍ iman-ik, qqaren-ak, ad tesɛezzeḍ iman-ik. Lɣaci ad k-sɛezzen. Akka, a Dda Ḥmed? Ouais. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt-nwen irkelli, s tezmert-nwen, s tezmert-nkent. Mačči d tiyita ad d-wteɣ deg teqcicin-nneɣ, kini nniɣ-as-d merḥba yes-kent, ad kent-ɛiwneɣ, ulac anda teṭṭsemt, ad teṭṭsemt, ad teččemt, ad teswemt, yernu ɛawneɣ, aṭas i ɛawneɣ, aṭas i yi-ẓran. Voilà. D aya kan ara kent-id-iniɣ, mi Dda Ḥmed, ad wen-d-iniɣ irkelli, ad wen-d-iniɣ yiwen umeslay, mačči sin. Dda Ḥmed d argaz. Yernu qqareɣ-awen-t-id, aṭas i yi-t-id-yennan, iṭeyyeḥ neɣ ixeddem aya neɣ ixeddem aya, parce que d argaz, axaṭer wagi yessufuɣ-iten-id. Mačči n widak akkenni, am uzrem i yettsuḍu, wagi yettsuḍu ara am uzrem, wagi ihedder. Tessawreḍ-iyi-d, tenniḍ-d aql-i da, ruḥeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aql-i, bien sûr, ǧǧiɣ kullec, ǧǧiɣ lwacul-iw, ruḥeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Ḥmed, et c'est la vérité, yernu aql-i, ça m'a fait un énorme plaisir, ẓriɣ Dda Ḥmed. Voilà. Promis-awen, yernu nniɣ-awen-d, yernu ad ruḥeɣ ad t-ẓreɣ. C'est pas n'importe qui yeẓran Dda Ḥmed, bac kan ad wen-d-sfehmeɣ. Tanemmirt. S tezmert-nwen, s tezmert-nkent irkelli, qqim di lehna d lxir. Voilà. Merḥba yes-k a gma, azul fell-ak. Donc, azul fell-awen irkelli, tanemmirt-nwen. Aql-aɣ neqṣer-d ciṭuḥ, j'espère que iɛǧeb-awen lḥal, d Iqbayliyen irkelli i yellan dagi. Aql-aɣ neqqim, nettess un petit coup, jardin public, llant twaculin, llant tlawin, llant teḥdayin, llant tfamilin, lameɛna, ça n'empêche pas taqerɛet n lbirra, neɣ takanett, ad tekkseḍ lḥerma ɣef tmeṭṭut, neɣ ɣef twacult. D lekdeb, wagi di tmurt-nneɣ kan i yella. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ar tikkal.